Mae wedi bod yn rili diddorol dod i lawr i fama i Caerdydd i edrych ar beth sy'n cael ei wneud dros Cymru cyfan. Enw di Dr Rebecca Colley-Jones. Dwi'n byw i fyny yn y gogledd yn Sir Fôn a mae gennym fi consultancy fy hun yn Resources a dwi'n gweithio yn y maes Economi Gylchol. So mae wedi bod yn rili diddorol edrych ar wahanol case studies sy'n cael eu cynnal yn yma. So ar y funud, da ni lawr yn down to earth. Ni'n edrych ar projects Gylchol adeiladu. A ddoe oedd na llwyth o pobl yn siarad am polisi a mae hefyd wedi bod yn reit diddorol gweld pobl o tramor sydd wedi bod yn gwneud wahanol pethau. Dwi wedi cyfarfod pobl o y Netherlands, Taiwan, Poland a yn gweld be maen nhw'n wneud a sut maen nhw yn benefitio dod i fama i gweld beth ni'n wneud yng Nghymru.